Primeiru-Ministru hatete, ho falesimentu Papa Francisco nian mundu lakon figura di'ak ida ne'ebé durante ne'e promove dame no fraternidade umana. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão iha kinta semana ne'e, iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato hateten, Sua Santidade Papa Francisco hanesan figura ida ne'ebé durante ne'e promove dame no fraternidade umanu, aleinde ne'e, Santu Padre nu'udar líder mundiál ne'ebé matenek no brani hodi defende ema ki'ik no kiak sira, no mós nasaun ki'ik no kiak sira ne'ebé hetan violasaun husi podér mundiál sira. Tanba ne'e, tuir Xanana, ho falesimentu Papa Francisco ne'e, mundu lakon ona figura di'ak ida ne'ebé inspira tebes ema hotu. Papa Francisco, Papa ida ne'ebé mundu tomak apresia tebetebes. Apresia tanba nia korajen ne'ebé imi hotu hatene, asina ho iman, ha'u rute nia naran, asina fraternidade umana ne'e. I Papa ida ne'ebé sempre hakilar kona-ba funu, nia husu ba sira funu-na'in sira-ne'e dehan katak imi hanoin netik ema ne'ebé sofre. Tanba imi halo funu, mas ema seluk mak sofre, ema seluk mak mate. La'ós de'it iha Ukránia. Foin daudauk mós, antes de nia mate, nia ko'alia kona-ba Gaza. Ukránia ho Palestina, direitu internasionál ne'e aplika de'it ba Ukránia, la aplika ba Palestina ida. Ne'e tanba intereses rai boboot sira-ne'e nian, sira lakohi hatene sé mak mate, labarik sira mate, povu palestinianu mate hamlaha, tanba la hahán labele tama, oioin de'it. Papa, korajen boot, sempre ko'alia kona-ba ida-ne'e. Papa mós hanoin, hanorin sarani sira hotu, atu haree ba sira ne'ebé, ema hotu ne'ebé kbiit-laek, ne'ebé Papa sai ezemplu ida iha igreja nia laran, ezemplu ida ba, em vez de reza de'it, halo de'it misa, atende sosiedade ninia presiza, iha morál, iha polítika, iha buat oioin. Ne'e mak Papa Francisco sai imajen di'ak tebetebes ida, figura di'ak tebetebes ida, ne'ebé ita hotu espresa, nia foin daudauk nia mai ne'e. Nia di'ak liu ne'e mak nia mai atrai sarani sira, fatin mak la iha, la karik mai liután, mundu tomak admira, 700 mil, Tasi-Tolu nakonu. Bele ko'alia ba ne'e, ko'alia ba ne'ebá, hasoru malu ho musulmanu sira, hasoru malu ho joven sira. I ba timoroan tomak, liuliu ba ukun-na'in sira. Hanorin dehan, hanoin mak povu ne'e, povu ne'e mak imi-nia rikusoin. Xefe Governu mós husu ba povu atu kontinua halo orasaun ba Papa Francisco iha períodu lutu nasionál ne'ebé mak governu dekreta ona. Ne'ebé ita hotu lembra nia prezensa ne'e. Ho ida-ne'e maka ita mós triste, hamutuk ho mundu tomak ita triste, tanba nia liu tiha ona, ita husu votu ba Maromak, ita reza ba tuur iha Maromak nia kaduna. Hodi mós tau matan nafatin ba ita, tau matan toma tanba rai hotu-hotu ne'ebé agora ema sei funu nafatin, haree de'it ba sira-nia an rasik de'it. La haree ona ba povu nia terus. Ita tenke tuir dalan ida-ne'e, ne'ebé descansa em paz, Papa Francisco. Relasiona ho falesimentu husi Papa Francisco ne'e, foin lalais ne'e, governu dekreta ona lutu nasionál durante loron hitu, hahú iha tuku 10 dadeer iha loron 22 fulan Abríl, no remata iha meia-noite iha loron 28 fulan Abríl. Durante períodu lutu nasionál, bandeira nasionál tenke hasa'e to'o klaran de'it iha edifísiu públiku hotu, inklui embaixada, konsuladu no reprezentasaun sira seluk Estadu nian iha estranjeiru. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.